Funky D, Funky D. Yeah, everybody, welcome back to Funky D, Funky D's News Time. Ladies and gentlemen, this is Funky D, Funky D worldwide. Yes. Today, I want to talk about the issue regarding some organization in that country wey they call Nigeria. We don dey hear about different different type of organization wey dem get in that country wey they call Nigeria. Like the issue of IPOB and AAC. In fact, I wan let una know say Funky D no dey against any of the organizations wey be say dem dey fight for their just cause. You understand? For example, the AAC, I no dey against AAC people. IPOB, I no dey against IPOB people. Shey you get? The people wey Funky D dey against na the politicians wey be say na dem spoil that country, wey be PDP and APC. Shey you get? The IPOB people, I just wan make am clear, make I let una know so that una go dey quote somebody right. Una go dey quote Funky D right. I no dey against una. Because I know say una dey fight for una just cause. I mean, AAC people, the same. AAC people, dem dey fight for the betterment of Nigeria. That is why you see say the main majority of Nigerians welcome them because dem dey fight for the whole Nigerian people. But IPOB themselves, dem dey fight for Biafra. They don already draw their own map wey be their own, wey dem dey fight for. Shey you get? I no dey against una. Make una no dey talk say Funky D dey against una. But that does not mean say if IPOB people do something wrong, say Funky D no go talk about am. That does not mean say if AAC members or AAC body in general, AAC party, if dem do bad thing, including their boss, say we no go talk am. Funky D must talk am. But I wan let una know say I no dey against any good organization wey dey that country wey dem dey call Nigeria. Una know say dem get good organization and dem get bad organization. The bad organization na dem the herdsmen and the Boko Haram wey dem dey kill, wey dem dey do different type of things. Miyetti Allah wey dem dey kill, wey dem dey do different kind of things. We are against them, including Nigerian government, APC and PDP, wey dem don dey rule us since 58 years ago dey come. 58 years na him APC and PDP don dey rule us dey come. Dem dey inside army, dem go pull their cloth, pretending say dem be democratic people, but everything wey dem dey do in that country na against anti-democracy na him dem be, APC and PDP, including the herdsmen, including the Boko Haram, Miyetti Allah, all this kind bad, bad organization in that country. Funky D is against you people. We are in this platform, we dey against them. So make una not think say, make somebody not just come out say, Funky D, why you dey against AAC or against IPOB? I no dey against una. I just wan make am clear to una today because I no dey against una, because I know say una dey fight for una right. Una dey fight so that una go, most especially the IPOB people, dem dey fight say make dem liberate themselves from the country. While Sowore dey fight for the whole country? Na so the matter be. So I no dey against these two organizations. The people wey I dey against na these people wey dem dey rule us since 58 years dey come, wey we no see wetin dem dey rule come out. We no see anything wey APC or PDP don do for us in that country. We no see any better thing wey Boko Haram and herdsmen dey do in that country. Those people na killing, dem know how to kill. The government of Nigeria, na money dem know how to loot and to punish Nigerian people. To put Nigerian people's life in danger, na him APC and PDP dem dey do. In fact, my best friend cannot even convince me to join any of this organization. APC, PDP, no way. Including AAC, including IPOB. I not be IPOB member, I not be AAC member. Make una dey know now. If you say I be AAC, make you go ask them there. Una wey dey there, make una check whether Funky D dey among una. I am not an AAC member, and I am not an IPOB member. That does not mean say if una do bad thing, say Funky D no go talk am, because we are here for to speak against injustice. Injustice wey Nigerian government dem dey do to our people. Injustice wey some organization dey do in that country. Injustice wey APC and PDP dem dey do to that country. So we are against that. And we are against anybody wey no support better thing to come to that country. We're against that person. We're against killing. We're against Boko Haram. We're against herdsmen. We're against these people called Almajiri people. Wey be say, I mean, the Fulani people, I mean, the politicians wey destroy that country reach ground. Shey you understand? Na so e be, and that is the reason why Funky D dey here to dey speak out about the whole matter regarding that country wey dem dey call Nigeria. So why I come out today be say I no wan make somebody think say I dey against am. The people wey we dey against na the politicians wey don dey destroy Nigeria since 58 years. Dey come. Obasanjo, Buhari, Atiku, all these people, na long time dem don dey deal with Nigerian people. Dey come. So that is why Funky D say no, this injustice don dey too much. Before, I be person wey be say I no dey around social media. I no dey, you know, but when I don see say when the thing don get to my nerve, I say no. No, I have to open this platform to fight against injustice in general in that country. Shey you understand? If I speak about you, maybe for good or for bad, na so, na make us dey here. If you do bad thing, Funky D go talk am. If you do good thing, Funky D go talk am. I don tell una say it's better make una dey do better thing dey come. Otherwise, the world go hear your name. The world go hear the injustice wey you dey do to your people. The world go hear about the oppression wey you dey oppress your people. APC and PDP government, dem don dey oppress us dey come since 58 years. So we are tired. We are tired and we must speak out. We must speak out until they stop their injustice. We must speak out until they stop their evil doings. We must speak out until they stop this kind of dirty politics wey dem dey play in that country. We must speak out and they must back out. Because una remember say that man, that is the same thing wey I dey tell una wey dey Nigeria there. That man wey dem dey call Rotimi Amaechi, he don cry out to the public many times, although he is among the cabals. But him don tell una say una no stone these people, dem go continue. If una no deal with the government, dem go continue, because dem see say una be lazy people. Dem see say una refuse to stand up. Dem see say una refuse to stone them. Dem feel say una refuse to confront them. That is why he said, he advised that you people, you guys should stand up. He don tell una. E don talk am many times, many occasions. Even tell una say that man wey dey answer Buhari na bad person. Amaechi don tell una all these things. E don tell una say if una no stand up, the Nigerian government, the politicians dem, dem go continue to dey kill una. Dem go continue to dey loot una money. Dem go continue to dey enslave una. Amaechi don tell una all these things. Amaechi is still alive today. Make una go ask am again. And him, I believe, Funky D believe say him go still repeat the same thing. You get? Tell me how somebody wey be politicians, wey be say him dey rub mind 24/7 with the Jubri, with the Buhari, with the APC and PDP, because him dey PDP, him dey APC. All of them, dem be the same category of people. Somebody just come out from inside them. Dey tell una wetin dey say, men, una got to stand up. If una no stand up, these people dem go kill una finish. If una no stand up, Nigeria no go better. Amaechi don tell una all these things, ladies and gentlemen. If somebody come out from them, dey talk this thing, how you go think say na lie the person dey talk? When even the things wey dem dey do, the oppression dey play out 24/7. And una still dey there. Una still dey call God, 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 God. Wayo God wey all of una dey call. God, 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 God. Wey all these people don take deceive una, dey take una money, dey buy private jet every day. God, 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 God. Wey dem dey there, dey play una wayo koro koro. God, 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 wey una dey call, una fake God wey una dey call. Nigerian people, una disagree to stand up because of in the name of the fake God, because no be Almighty God all of una dey call in that country. The fake God wey una dey call, God of the demons wey una dey call, una refuse to stand up. Amaechi don call una, Amaechi don warn una, Amaechi don tell una all these things. So these are the people wey Funky D dey against. These are the people. Na I come say, man, after I don see many things wey dey happen in that country, I come say, no, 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 no. If person keep quiet, e no dey right to keep quiet with the injustice that is happening in that country. Look at everywhere, everywhere scattered. Nothing is right in that country. Nothing is in the right position in that country. Why person no go speak? Why somebody like Funky D no go come out? Why I no go open this my platform, make I dey take to dey debunk this fraudulent politicians wey dey that country wey dey call Nigeria? They are all 419. Our politicians, na dem be the 419 wey we dey hear. Na dem be the people wey dey play that 419. Our politicians are thieves. If something dey function in a country, we dey see say something dey function in a country. People wey dey travel abroad know say things dey happen in abroad. Abroad dey function. Na so life suppose be. Life wey dey abroad. Life wey dey Nigeria na hellfire. So we need to make a change. So we need to make a change, ladies and gentlemen. So like I said before, after seeing all this, I say, no, these things wey dem dey do, e no dey right. Na I come say, no, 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 no. Make I just, you know, come out so that that person like Keyamo, wey dem dey lie, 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 Oshiomhole dey lie, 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 Bola Tinubu lie, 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 all of them. Osinbajo wey be pastor, lies. All of them, lies. Okorocha, lies. People wey be the senators, lies. All of them. No one wey their head dey correct. Because dem dey reason upside down. Dem dey think, their thinking na upside down. Everything wey dem dey do na upside down. I mean, the politicians in that country. So, ladies and gentlemen, na him make Funky D come out today come say, man, make I tell my people. Say, I no dey against IPOB. Anything wey IPOB dey do, I no dey against IPOB, and I am not an IPOB member. I no dey against AAC, and I am not an AAC member. If you say I dey lie, ask yourself, una wey dey there, wey be IPOB and the AAC people, I no dey among una. I'm not a politician. Never. And I can never be a politician. I only comment based on wetin dey happen. So you get. So that does not mean, like I said before, that does not mean say if AAC do bad thing, say I no go talk about am. Or if I see any bad thing wey IPOB dey do, say I no go talk about am. I must to speak about them. But I am not their member. So I just wan make I clear una today when una think say I dey against una, Funky D no dey against anybody. The people wey I dey against na APC and PDP. Also, this Hausa cabals wey don dey rule Nigeria dey come since 58 years dey come with Obasanjo dem, wey dem scatter the country. And also the herdsmen and the Boko Haram, kidnappers, armed robbers, and all those bad, bad set of group of people in that country. Na dem Funky D dey against. Shey you understand, ladies and gentlemen? So that when una dey quote, you go dey quote Funky D right. Funky D no dey against you, but that does not mean say if you do any bad thing, say I no go talk am. I must talk. I must speak out, ladies and gentlemen. No think say I get you for mind. I no get you for mind. Me, I get things wey I dey do. I get my personal life. I get my private life wey I dey live. I get many things. I get many business to attend to. I get many work to attend to. But the little time wey I get, na I dey take dey come out to dey debunk this APC and PDP sick political parties. The little time wey I get, na I dey take dey come out here to dey speak to people wey wan listen, wey wan listen to the truth. And again, if you no dey for the truth, ladies and gentlemen, Funky D go talk about you. If you dey do wayo wayo things, Funky D go talk about you. If you dey drink blood, human blood, dey soak blood, dey think say na you be the, wetin I go take name you, make you no forget say somebody like Hitler was once like that. As you dey behave in that country, when you say power dey your hand, you no know wetin you dey do. Like somebody like El-Rufai, wey dey think say na dem get that country. One day go be your turn. Dem know say person wey dey do bad, make e no dey do bad. But one day, one day, we will go in for it. You get, Funky D. So we go stop this segment today. Pikin wey get ear, make e hear. I don tell you say I no dey against you. I no dey against what you are doing. You understand? But I'm against the Nigerian politicians. I'm against their behavior. I'm against injustice. Na so the matter be, ladies and gentlemen. So if you get any comment wey you wan comment, ladies and gentlemen, just dey drop am, dey come. If you never subscribe to Funky D, Funky D's channel, make sure say you subscribe right now. And if you never press that bell sign wey dey there, make sure say you just dey press the bell sign, dey go. One love, Funky D. Funky D worldwide. Thank you, everybody, and God bless you.